Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ahejeje guha umubonano icegera c'uwurongoye ishirahamwe ry'abanyamerika rijejwe iterambere USAID rikurikirana umugabane wa Afrika aho uwo mushingantahe yitwa Tyler Beckerman yaraje kuraba ko igihugu c'u Burundi cifashe na cane cane ibisata bohamagariramwo abanyamitahe. Mu vyo baganiriye bagarutse cane cane ku migenderanire myiza isanzwe ihari hagati y'iryo shirahamwe eka n'ubuserukizi bw'igihugu ca Amerika hano mu Burundi be na leta y'u Burundi aho basanzwe bafasha mu bisata bitandukanye haba igisata c'amagara y'abantu haba igisata c'amasoko ntanganguvu canke mu bisata vy'indero. Uwo mushitsi yakeje cane nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ku bikorwa vy'iterambere biko birarangurwa mu Burundi. Arabona yuko igisata c'uburimyi ari igisata kirimwo imitahe myinshi bokongerezamwo inguvu, bariyemeza yuko bagiye kubandanya bashigikira igihugu c'u Burundi. Baranamukeza kandi no mu bikorwa vy'iterambere cane cane mu kugarukana amahoro mu bihugu bitandukanye vya Afrika na cane cane mu gace k'ubuseruko bwa Congo, aho nyenicubahiro yasavye yuko inteko zagiye mu bikorwa vyo kugarukana amahoro zoshigikirwa kugira ngo igihugu kibanyi ca Congo gishobore kubaho mu mahoro n'umutekano. No ku kibazo cerekeye hagati y'akazi na muntu bayigarutseko, barashima cane intambwe igihugu c'u Burundi kigezeko aho nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ashira imbere uburongozi buhagaze ku ntwaro rusangi, ubu atsimbataza intwaro ibereye, atsimbataza igisata c'ubutungane kugira ngo umwenegihugu wese abeho akatika kiwe kubahirijwe, aho bigaragara cane yuko abenegihugu bari mu bikorwa vy'iterambere ku murindi w'iterambere ku muvuduko munini cane barishira bakizana. Ivyo bikaba bigaragara yuko ari intambwe igaragaza yuko agateka kabo kubahirijwe. Inyuma yaho nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yakiriye kandi Abdou Abari, umuserukizi adasanzwe uburongoye ishirahamwe mpuzamakungu ONU muri Afrika yo hagati, aho yarajaje kwereka nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi amakete amugena muri aya mabanga, aho yagenwe mu kwezi kw'icenda mu mwaka uheze. Rero yaje kandi amukeza amushinga intahe ku bikorwa vyiza biriko birakorwa hano mu Burundi birongowe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, haba gutsimbataza amahoro, haba kushigikira cane ugwaruka, haba igisata c'uburimyi n'ubworozi eka n'ibindi vyinshi bigaragara yuko Afrika muri rusange eka n'isi ihanze amaso y'u Burundi, kuko Burundi buri akarorero mu migambi myiza guteza imbere ivyo bisata. Yamukeje rero kw'izina ry'urongoye ishamwe mpuzamakungu, aranamutera intege, aramubwira yuko iryo shirahamwe rimufashe mu mugongo rizobandanya rimushigikira mu bikorwa vy'iterambere, eka aranamukeza cane cane ku migambi mikuru mikuru nk'iyo gushiraho ibanki y'ugwaruka, ibanki y'abakenyezi n'amakoperative yuko bazobandanya bamushigikira. Aremera kandi yuko bagiye no gutunganya igikorwa kinini c'ugwaruka mu gisata co kwinonora imitsi be n'inkino kizobera aha mu Burundi. Yamubwiye kandi aramushikiriza n'ubutumwa bw'urongoye ishamwe mpuzamakungu yuko vuba mu misi iri imbere agiye kugendera igihugu c'u Burundi. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yamukeje muri ayo mabanga, aranamwifuriza kuroranirwa mu mwanya wose azoba arongoye amabanga, kandi yizera yuko imigenderanire izobandanya itsimbatara ikomera.